Esto es lo que estaba buscando yo, chavales. Esto es una nevera como Dios manda. Y ahora haré la tapa yo de arriba. A ver si encuentro poliespan de este. No sé si se llama poliespan. Y aquí sí, la voy a lavar en una fuente porque es normal. Iba a comida, pues huele un poco a comida, pescado, lo que llevase ahí. Pues nada, aquí... Mira. Se podrían aprovechar, se limpian un poco. Pero paso, paso de movidas.